Валя апайлы туэ 83 арес тырмоз. Арлыдыз уг кышкаты песянаез. Матэктэ мерттӥськон вакыт. Со дасяське тулыслы. Перец, сладкий перец. Асьтэос мерттӥды? Ачим, ачим, пока ачим. Помидор тани новолуние кутскиз ке, кизёно ай ке. Арлыдоослы мер юрттэт сётонъя центрын Валя апай улэ ини витетӥ арзэ. Улонлы уг ӝожтӥськы, тазалыке гинэ медам уродмысал, сюлмаське песянай. Чыжы-выжыосыз вань ке но, соос доры интыяськыны ке пыра, сюлмаськонъёс вайо, шуэ. Правнучке кыкин мынам, огезлы 17 арес ини, так вуыло. Где продукта вайо, где вырмиськыны вуыло, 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 ветло. Сюмси ёросысь мер юрттэт сётонъя центрын 20 арлыдоос уло. Татын тросэз арлыдоос валало, соос кинлы ке но кулэ шуыса. Уго тросэз одӥгназы кылем арлыдоос аналско, буйгатскон утчаны кутско, кудӟытӥсьсэ юыса но калтыртыса. Всякой сюре, видишь, кинлэн огназы уло, пиналъёссы ӧвӧл да мар да, шедё, вот, пересьмо, кыӵе деревняосын вузы ӧвӧл, ву доры ветлыны кулэ, лымы сузяны мар кулэ, сюлэтсы ӧвӧл, вот, эшшо корказы уродмы, асьсэос пересьмо и мылкыдзы ӧвӧл ни, и вот со понна озьы, тазьы шедё. Мер юрттэт сётонъя центре сюрон азяз Пётр Чужаковлэн но улонэз улонлы ӧз кельшы. Гуртысьтыз корказэ куштыса кошкиз апаез доры. Но отын кема улыны ӧз быгаты. Юрттэт сётонъя центр сярысь эмъяськонние сюрем бӧрсяз тодӥз. Соглаш луиз татчы интыяськыны. Татын кык ар палан улэ. Книга лыдӟиськом, ӝырӥськом, да ини телевизор учкиськом, да. Этот. Эшъёсты но вань дыр озьы? Да, так, вераськиськом, улӥськом. А мар сярысь гес вераськиськоды тани? Улон сярысь? Як. Пинал дырез вспоминать кариськом, да мар да. Куспазы вераськон-кенешонъёс, ог-огзы дорын кунояськон, праздникъёсын шулдыръяськон озьы ик тырмыто ваньмон дырзэс, мӧзмыны дыр ӧвӧл. Кемалась ӧвӧл пусйизы нылкышноослэсь калыккуспо нуналзэс, нош солэсь азьвыл вордӥськем нунал. Мерлыко юрттэт сётонъя центрлэсь вить ар тырмонзэ пусйизы. Александр Бекузин, Пётр Пушкин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.